Saluton al ĉio, jen vo dia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri tio ke dum la pasinta monato mi multe dediĉis min al nova projekto. Kaj eble vi jam scias pri ĝi, ĉar mi parolis sufiĉe multe en Twittero, iomete en Facebooko, sed mi nur flanke priparolis la aferon je la fino de mia plej lasta filmo, do verŝajne la plejparto de vi tute ne scias pri la projekto. Do hodiaŭ mi volas pli detale priparoli ĝin. Do, mi havas du YouTube-ajn kanalojn. Efektive, tri aŭ kvar. Mi forgesis, mi havas du, almenaŭ du. Kaj unu kanalo, kompreneble, estas ĉi tiu kanalo en Esperanto, sed la alia estas tute en la angla. Kaj estas ligilo en la priskribo se vi volas iri tien kaj sekvi ĝin. Pardonu min, mi havas la kronviruson, ne, mi ŝercas, mi ne havas. Bonŝance. Fek, mi estas stulta. Bone. Do, kion mi volas diri? Jes, mi havas du YouTube-ajn kanalojn. Kaj antaŭ monato, iomete pli ol monato, mi prezentis novan ideon en mia angla kanalo. Kaj la ideo esence estas ĉi tio. Ni kiel la homaro ne vere esploris la eblojn de lingvoj. Do ekzemple estas multe da kreitaj lingvoj, sed mi povas meti ilin ĉiujn en eble tri grupojn. Estas internaciaj pontaj lingvoj, Esperanto, Volapuko. Estas logikaj lingvoj, loĵbano, sed ankaŭ ĝi volas esti internacia lingvo. Kaj ankaŭ estas artaj lingvoj, sed jen ĉio. Sed dum jaroj mi pripensis aferon. Kiel ne estas lingvo kiu enkapsuligas informon, precipe matematikan kaj sciencan? Kaj ju pli multe mi pripensis ĉi tiun aferon, des pli multe mi volas prezenti ĝin, se mi ne scias kial. Kaj ankaŭ mi kredis, ke mi ne estas sufiĉe bona lingvokreanto por fari ion rilate al tio. Do en mia angla kanalo, antaŭ monato, mi priparolis la aferon. Mi diris, nu, ni bezonas lingvon, kiu enkapsuligas matematikan kaj sciencan informon en la sonojn, la ŝablonojn, la esencon de la lingvo mem. Simple por ke ni povu denaske instrui ĝin al niaj idoj, kaj niaj idoj povas tiam en iliaj fruaj jaroj de la vivo, en la, mi supozas, la unua edukado, povas simple lerni kiel analizi sian propran lingvon kaj trovi la informon ene de la lingvo mem, kaj tiele la ideo estus ke ili povus sen sidi en la lernejo tagon post tago studante stultajn formulojn simple por poste finfine povas uzi ilin. Mi pensas, nu, anstataŭe ni povas kaŝi la formulojn sciencajn kaj matematikajn en la lingvon mem, kaj tiam kiam ili estas en la lernejo, ili povas simple malpaki sian lingvon, trovi la formulojn kaj tuj komenci uzi ilin. Ĉar mi kredas, ke la plejparto de nia frua edukado estas dediĉita al parkerigo de formuloj en la lernejo kaj aliajn informojn, sed ni neniam dediĉas tiom multe da tempo al simple uzado de la formuloj. Kaj mi kredas, ke ni povas rapidigi la fruan edukadon de la posta generacio per bone konstruita lingvo kiun ili denaske lernus de siaj gepatroj. Do kompreneble la plejparto de la mondo neniom lernus tiun lingvon, sed mi kredus, ke estus malgranda grupo de intelektuloj kiuj tre ŝatus ĉi tiun ideon. Do mi prezentis ĝin en mia angla kanalo, kaj efektive la filmo tre populariĝis precipe inter lingvaj kreantoj kaj ankaŭ inter matematikistoj kaj aliaj homoj. Do mi decidis, nu bone, ni esploru kio eblas. Do mi kreis sub Reddit en la retejo Reddit, estas ligilo en la priskribo, kaj rapide multe da homoj komencis aniĝi al la projekto, kaj do mi komencis iomete varbi kaj mi reklamis la komunumon, kaj nun estas pli ol 100 homoj kiuj aktive partoprenas kaj prilaboras la projekton. Eble ne aktive, sed almenaŭ 50 homoj aktive prilaboras ĝin,
kai nun estas am retejoj dediĉitaj al projekto kai ĝi efektive ene de 30 tagoj rapidege evoluas kai la tuta projekto estas demokratie kreita kai prizorgata sed ne estas tiom multe da esperantistoj kiuj partoprenas en la projekto eble 20% de la homoj do mi ŝatas tion sed ankaŭ mi pensas nu kial ne prezenti la projekton al miaj sekvantoj eble vi interesiĝus pri tia projekto estas ege malfacile klarigi la celojn de la projekto en unu malgranda filmo tia do mi kredas ke la plej bona maniero se vi parolos la anglan simple estus iri al la ĉefa retejo estas en la priskribo aŭ iri al mia angla kanalo kaj spekti la filmojn tie ĉar mi jam produktis multajn filmojn pri la projekto aŭ simple iri al la subreddit kie preskaŭ ĉio okazas do tio estas esence ĉio kion mi volas priparoli. Se vi interesiĝus pri la projekto, faru tion, se ne, bone, bone. Mi ankoraŭ estas esperantisto, do ne timu, evil dear, malaperos. Ne, kaj ĉi tio ankaŭ mi devas diri, ne estas internacia ponta lingvo. Tute ne celas esti internacia ponta lingvo. Celas esti lingvo por malgranda grupo de intelektuloj, kiuj volas, ke siaj idoj estu la plej... mi supposas intelligentai, char ili ne devus dedici tiu multe da tempo al parkerigo de basae scienzae kai matematicae factoi kai povas anstataue pasigi sian tempon en usado de la formuloi. Tio esas cio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Mi vidos vin. Yes, mi vidos vin. En via lito, en la mezo de la nokto, mi staros en la angulo, kaj mi estos en la ombroj, kaj vi simple sidas tie en via lito, kaj eble vi havas la litkovrilon tiele, kaj vi rigardas al mi, kaj diras, ĉu estas evil dia, aŭ ĉu simple estas tenilo por mia jupo, mi ne scias! Jen la fino.